Andazi nto kodwa ndiyazi unathi uThixo namanyange, funda unzondelela. Unokudinga okubawelwa ngomnye. Kwigxamesi esigxamese kulo ubomi asifani, asilingani, singeso siqu sinye. Awundiva sani? Ndithi kuwe ntombomXhosa kudingeka into enondinceda ndiphile, ikuncede uphile, imncede aphile. Ndithi kuwe kubaweleka into engenondincedisa nganto ekuphileni, ingenokuncedisa nganto ekuphileni. Okokugqibela, uba awundivanga ke andazi nto kodwa ndithi uMaradekeda edutywa angaphuma eBuildit neelowudi eziyi-2 zika-8 ton egcwele izitena. Zohlukile iintlanti zaloo 2, uyeva? Enye iya kwambaweli odikwe kuqhezuka kweyadi yakhe, uve ke yezitena phofu. Uzoyiqala phantsi ngezitena athi gqa neNdebele Stones. Uyandiva? Ndiyabona, uyandiva. Siye kokubuhlungu kunzima ukuzuza kuzinze sikwaMdingi. UMdingi walibala noba ikhaya liyirhanga ngongabiyi. I-facebreak udlula kwispeyisi sedlula kuyo eshophu. Nto ayaziyo nayibonayo kuwelwa yindlu yekhaya yosapho yamandwendwe, indlu abalala kuyo batyele kuyo bephelele kuyo yodwa jwi. Into ethi xa unoba krele-krele ukohlula oko ungalakha nelakho ikhaya.